Je suis fatiguée et il fait chaud. Moi aussi, je pense que j'ai vu cet arbre sans nous marcher dans les cycles. Oui, mes jambes se font mal. Moi aussi, pouvons-nous commencer camp pour la nuit? Oui, nous avons marché pendant 2 heures. Bonjour monsieur. Oui, Où sommes-nous? vous êtes Edeos du mont Nimba Strict Nature Reserve. Merci. Qu'est-ce que c'est la distance de un marché à la ville? Vers 30 minutes. Mais Mount Nimba Strict Nature Reserve est une marche de 2000 milles. Comment es-tu arrivé ici? Nous avons besoin de faire un voyage. Côte d'Ivoire, D'accord. J'ai trouvé un camping area. J'ai trouvé un hôtel. Nous allons laisser de Burlington de 10 avril de 5 et moins court. Qu'est-ce que compagnie aérienne? On va commencer JetBlue, puis Royal Air. D'accord. Ici, où pouvons-nous trouver une voiture? Ici! D'accord! Nous allons rester à l'hôtel Sofitel Abidjan. C'est ici. Ok. Yeah. Bon matin. Bon matin. What's on doing randonnée? Bon lundi. Levez un peu le car. Oh, Merci de m'avoir aidé. bonne chance. Allons-y à la Mount Nimba Nature Reserve. D'accord. Merci. Oui, merci. Oh, regarde un lion. Oh, regarde un lion. Oh, regarde un sage. Oh, regarde un grenouille. Oh. Je veux nager. D'accord. Allons-y. Moi aussi. Nous allons laisser de Abidjan le 17, le avril du 5 et demi. Qu'est-ce que compagnie aérienne? On va commencer sur Royal Air puis JetBlue. D'accord.